europäische Filmmusik überreichen ein musikalischer Gast aus Amerika, eine wunderbare Sängerin, als Ute Lemper in Paris stand, feierte sie hier in Berlin in der gleichen Rolle Triumphe. Und er, ein filigraner Schauspieler, der genauso im französischen Kino wie im deutschen zu Hause ist. Herzlich willkommen, Helen Schneider und Heinz Bennett. Hans Bennett, sie kommen von München. Und sie haben Mikkel Tjahr, Frau Rachlanti. Nein, ich heiße Gott. Und sie haben Mikkel Tjahr. Ich komme aus München. Ich komme aus Amerika. Ja, das wusste ich gar nicht. Wir haben ich habe die Ehre, das habe ich heute Morgen, als ich auf dem Flughafen in München grüblerisch herumstand, schon einmal gehört. Es kam ein Herr an mir vorbei. Wo ist ein Pinlet Lautlisting auf die? War auf Leidene, Frau München, til Berliner. Mir fiel nichts anderes ein als Grüß Gott. Und ungefähr so ist das hier heute Abend auch. Og hann reynir að útskýra fyrir okkur að hann viti nánast ekkert hvað hann á að segja. Honum er mikill heiður að því að vera þannig kvöld, en því miður þá sé nú ekki hægt að segja það um sig að hann hafi mikið vit á tónlist. Weil ich von Musik überhaupt nichts verstehe. Und gar nicht weiß, ich habe gar nicht das, es ist ein Skandal eigentlich, dass ich einen solchen Preis hier Og hún finnst það hálfgeitt hneykslið að hann skuli vera settur þarna á svið til þess að afhenda svo merkileg verðlaun. Das ist mir viel lieber als manche Kritiker. Ja? Oh, sie behaupten alle, sie wissen alles, aber das Wichtigste können einige von ihnen nicht hören. En hún vill nú aðeins bæta hann betur og segir honum það að það sé nú einu sinni svo, það sé nú þannig að kritikerarnir eða gaggrínendurnir þeir þykist vita allt en þeir gleymi stundum einu, það sé að hlusta. Ég höre sehr schlecht. En þar vandast nú málið, því honum er farið eins og blessuðum Beethoven, hann heyrir daldið illa. Also wie gesagt, jetzt, Sie sehen meine Verlegenheit, also ich mache es jetzt kurz. Den Preis für den Filmkomponisten des Jahres. Bitte schön. Oh, danke. Kemur da. Für den Film Hver fær velunin? Of Nature. Sem. Og það auðvitað okkar maður. Ja, wir machen das schon. Hilmar Örn Hilmarsson sem hlýtur verðlaunin fyrir börn náttúrunnar, tónlistina við börn náttúrunnar. Það gengur eitthvað erfilega að ná þessa úr umslaginu, þetta á lítið erfitt fæðing. Ja, so. Jetzt Children of Nature. Also, den Felix bekommt Hilmar Örn Hilmarsson. Og þar sjáum við okkar mann, Hilmar Örn Hilmarsson, storma á sviði til þess að taka við fyrstu evrópsku kvikmyndavelunum sem Íslendingur hlýtur. Og við sjáum brot úr myndinni og fáum að hlýða á tónlist Hilmars. Og Hilmar heilsar fólki á svebísku með grusgottl. 17 years ago I and future director Friðrik Þór Friðriksson
from the Mutual Admiration Society. And I'm glad that history is proving us right. Hann segir frá því að fyrir 16 árum þá hafa stofnað til samtaka með Friðrik Þór Friðrikssyni framleiðandi myndarinnar og þakkar öllum sem hafa staðið í bakið á honum í gegnum árin, fjölskyldu sinni, Gunnu Siggu og þeim sem hafa stutt við bakið á honum til þess að vera fær að þást við það sem að Hann hefur verið að gera og sérstaklega vill hann þakka Símoni Kúran, fiðluleikara, fyrir að hafa gefið tónlistinni líf, eins og hann segir sjálfur. Der erfolgreichste europäische Spieler